Dau ryseit adda, so beth ni'n mynd dechrau gynta, ni'n paratoi Coes CIg Oen. So, gwylod y cws, y sianc, llawn blas, o, maen nhw'n gymryd bach o amser goginio. So, beth ni'n mynd i weini gyda nhw yw thatws wedi potio, bach o chennin a bach o caws Cymraeg ynddo fe hefyd, a saws gwyn coch. So, lovely. I ddechrau, beth da fi fan hyn, tato nawr, Maris Piper neu King Edward chi'n mynd defnyddio ar gyfer rhain, yn berwi tan bod nhw'n eitha feddal. Ond just cyn bod nhw'n gorffen barod, chennin, jyst i torri'n tenau iawn, sdim sy'n chwysu hwn o dim byd, cyn llaw. Na'r ffordd i dorri nhw fe. Gella siarp ti eisiau, Waw, na'r gyfrinach. Cennyn mewn i'r dŵr tra bod yn berwi, oce? Reit. Dyw hwnna ddim yn mynd i gymryd yn hir iawn i coginio o gwbl. Cwpl o fynydau, jyst tan nhw'n dechrau feddalu lawr. Okay? So, gym ni'n nghofio mwyn am fyded, a nawr at ein shanks ni, oce? So, maen nhw, blynydde yn ôl, o'ch chi'n gael o byti 50 ceiniog, o'n nhw'n shape iawn, ond mae bwyd i newid nawr, mae bwyd shape yn ffasiynol a mae prisiau mynd lan yn ffodus. Ond darn fel un, pob person, rwle rhwng 4 a 5 pint, okay? Maen nhw eitha drud, ond mae werth yn diwedd, okay? A maen nhw'n boblogaidd iawn hefyd yn dyn nhw. Mae lot o gig yn nhw hefyd. Maen nhw, gallwch chi bwyd o 2 person, os ydych chi'n moyn tan i'r cig bant. Ond, un person falle 2, ti'n bod? Mae mwy na 5 pint sy'n oed ti'n i goginio fod ydy. Fydd yn ffodus. So, cylla siarp nawr, jyst mynd i creu pocedi bach. Just slisios mewn, okay? A beth ni'n mynd i wneud, ni'n mynd i adio bach o blas at hwn. So, bach o rosemary fresh, okay? So, brigen o rosemary, jyst wedi gwasgu mewn, okay? Gyna bach o garlleg, poced arall. Tra bod nhw'n coginio wedyn, eitha garlleg, diflannu, mae'n amsugno mewn i'r cig, a mae'n feddal iawn, a creu lot o blas iawn, okay? So, ffindo'r poced sy'n eisiau wneud, cadw llygad i chi wneud e, a mewn y poced arall, okay? A wedyn, jyst ailadrodd y broses, tra bod pob un wedi gael ei llenwi lan. Os nad ydych chi'n moyn i'r dim rhaid, jyst opsiwn ychwanegol efo i creu bach rhagor o flas. Okay? So, ffrimpa nawr, sy'n eisiau lot o olew, jyst yma bach. Mae lot o olew yn dod mas o'r cig o'n unan, a ni'n mynd i wneud yw ffrio nhw bant. Mae bach o lliw ar y crôn i grispo nhw ac i cadw nhw wedyn. Tra bod nhw'n coginio, cos mae'n coginio yn y ffwrn am tua 2 awr. Os mae'n dal popeth i gilydd, dyw e ddim mynd i torri lawr mynd i dim byd wedyn, neith e dal i siap yn iawn. Okay? Beth sy'n neis am lamb shank, ti'n modd ydi, pan ti'n codi'r asgwrn bod y cig i gyd yn cwmpo bant, ti'n modd hwnna sy'n dda, de? Tricky bod yn garcus iawn, ni'n pyd o gorc o gynio, neu mae'n digwydd, ond ni'n trial gael y pwynt yn iawn. No pressure, ar diolch. So, at un tato, maen nhw wedi coginio trwy nawr, mae'n feddal, barod i fynd. Cennyn, wedi cael digon o coginio. Just mynd i arllai sioen bant nawr. Tannu'r dŵr bant. Okay, sosban nôl ar y gres. Cneswch y sosban nôl lan, okay? A ni'n edrych bach o menyn at hwnna. Okay? Tia... Bach o fenyn. Mae bach o fenyn. Tia 100 gram o menyn. Chefs proffesiynol, mae taflu fo fewn. Tyma bach. Tyma bach. Llawn blas, okay? Nech chi'n siŵr bod y dŵr yn dod mas. Gyna nôl ar sosban, roch yn garcus. Okay. A nôl ar y gres. Ni'n cadw dod yn nôl at y gres, cos ni'n moyn gael gwared gyda dŵr. Chi'n moyn i fod yn mas bach sych, okay? Ac yna mewn o fe. Cymysgwch chi mewn. Okay. Mae rhaid ti gael menyn mewn tatws dwns, os e, ti'n modd? Halen. Os ti'n mynd i wneud yn dweud, ti'n modd? Neud o'n iawn, de. Ie. Blasus. Beth da fi fan hyn yw caws Caerffili, okay? Neu gallwch chi defnyddio cheddar lan i chi beth chi'n moyn defnyddio. Reit. Mewn â hwn. Gwasgwch chi i mewn tan i fod e gyd yn toddi. Wp, masher di torri. Yr masher di torri. Ti'n rhy grin. Mae'n digwydd yn fyw. Ni gwared hwnna. Gwneud troi fe ag amgylch y llwy. Okay. Os mi dda jwmpin yn y taten, ti'n gwybod mae'r masher yw e, reit? Darn o plastig fe wrno. Iawn. So, shanks da fi fan hyn nawr. Bydd rhaid i bod yn y ffwrn am 2 awr. Wedi coginio. Fi wedi tannu'r ffoil bant. A fi moyn nhw'n gysbo chydig, okay? Reit. So, jyst i wenu nhw'n gloi. Bach o'n tato ni heb y darn plastig. Ganol y bwlen. Ie.
Tra bod ti'n gweini ni fan hyn nawr, chi'n gwybod wrth gwrs bod modd cysylltu â ni ar gyfer unrhyw reseit wrth gwrs, ond ar hyn o bryd hefyd mae yna wasanaeth newydd o'r enw cegin S4C, sef dyma gwasanaeth fydd yn casglu holl reseitiau newydd a hyn S4C, a fydden nhw'n rwydd iawn i'w ffindo, a pob math o syniadau gyda nhw hefyd. Un o'n siancs ni. A wedyn, y gyd sydd fi fan hyn yw saws gwyn coch. Wedi reducio lawr, so'r stoc sydd o'n mas o'r siancs. Bach o gwyn coch yna fe. Yna gyd wedi wneud yw berwi fe lawr a tywhau'r gwbl gyda tyma bach o cornflour. Reit. A wedyn, siancs yn barod i fynd. O, perffaith. Reit, basau rein draw. Cani, reit. Diolch yn fawr iawn. Ti, reit. Diolch yn neis. Ti'n gwneud job bita hwnna nawr mewn munud a hanner. Mae'n gwneud y prawf cyn i chdi fod yn barod. Ie, paid â neud na. Pasio hwnna draw. So, Diolch yn fawr. chi'n gweld, fi wedi misio'r cam fan hyn, ond tra bod rhain yn coginio, mae'n coginio nhw'n araf iawn. Pidwch a ffrio nhw rhy galeg a rhy gloi. Neu chi'n mynd i gael lot o ffrwydrad o fraster yn bobman. Reit. Pidwch chi'n ffrio nhw bant. Ffriwch nhw nawr, yn araf iawn. A chi'n mwyn y lliw bach air i ddod ar y ci. Chi ddim yn mwyn yn dywyll iawn. Chi'n mwyn yn cadw yn eich air ac yn ysgam. Sa'i di mynd dim pellach na'r tatws, a mae'r tatws yn ffantastig. O, sbio rhywun yn syrthio fanna. O, na fe, mae'r prawf, Honna di'r prawf, te. Na'r prawf, ie. A mae hon yn dod hefyd, con i. Ie. Ti di paso.